Jonsbidk allar helgar kindir. Merjuk minni mahu heimdallar. Wilduan walfader, wilfjörteljan, fornspjál fyrra, þás fremst of mann. Ekman jadna arruf borna, þás forðum mig, þynda hofðu. Nýu mank heima, nýu íveði. Mjad við mæran fyrr múld neðan. Ar was alda þar stýmir byggði. Was a sandr nesar, nesvalar unnir. Jörð fannsk ava, nei upp himinn. Gap was innunga, en gras hvergi. Aðr bor sjunir, bjóðum of júpdu. Þeir smíðgarð, mæran skopu. Sólskinn sunnan, aðsalar stena. Það var grún gróin, grúnum láki. Sól varp sunnan, sinni mana. Hendi hinni hugri, of himin jáður. Sól þarna vissi, hvar hún sali afti. Stjörnur þarna vissu, hvar þær staði óttu. Mani þarna vissi, hvað hann megins afti. Það gengur reginn ól, af rockstóla. Ginn heil og góð, og gættu skoftan. Nót og nýðjum, nofn og gafu. Morgin hittu og mýðjan dag. Undurn og aftan, árum að telja. Hintusk æsir að íðuveli. Þeir sorg og hóf, hátimbrúðu. Afla lóðu. Áð smíðuðu, tanger skopu og tól gerðu. Tefðu í tóni, teittir varu. Vastem vintergis, vandur gulli. Und strýjar komu, þursa meðjar. Amatkar mjöng, úr jötun heimum. Þann gengur reginn ól á rockstóla. Ginn heil og góð og gættu skoftan. Hvar skyldi dverga, drúttir skepja úr brímis blóði og úr blaðins legjum. Þar var smúðsóknir mestruf orðin. Dverga allra. Endurinn annar. Þér mannlíkum, morg og gerðu, dverga í jörðu, sem durinn sagði. Nýju og nýði, norðri, suðri, ástri, vestri, alþjúfr, dvalinn, bjúr, báur, bombur. Nóri, ann og annar, æ, mjáðvinnir. Vegr og gandalvr, vindalvr, þrainn. Þengr og þorinn, þrór, vittr og lindr. Nár og njúraðr, nú hefg dverga, reginn og rætsvíðr, reynd og talða. Fíli, gíli, fundin, nali, hefti fíli, hannar, svíur, frar, hornbóri, frægr og glóni, árvangr, jari,
Ekinskjaldi. Mallistverga i dvalinslidi. Ljone kindum. Tluverstelja. Ferrisunto fra salarsteni. Arvangasjon til Jorualla. Farvastraupnir og dulgthrasir. Har haugspori. Klevangr. Gluin. Skirvir, virvir, skavir, ai, alvr og jungvi, ekinskjaldi, fjallar og frosti, finnr og ginnar. Það mun umbi meðan old livir, langnýði tal til lovars havand. Unstrýr komu úr því liði, Avlgir og astgir, æsir at ussi. Fundu allandi, lid mekandi, ask og emblu, urlag lausa. Ond thaunne otto, und thaunne hovdu, lanne latti, nellit goda. Ond gav Odin, und gav Junir. Lang av lodur og litu goda. Askvitk standa heter Yngdrasil. Har badmr ausin hvita auri. Thaðan koma dongvar þær sin dala falla. Stendr æ of grun urðar brunni. Thaðan koma mjöjar marksvitandi. Þrýjar úr þeim sá, esund þúli stendur. Úr þeitu ena, aðra verðandi, skorru að skýði. Skuldina þrýðju, þær lóg-lógðu, þær lífgjúru. Alda bornum, yrlóg segja. Það mann hún fólkvík fyrst í heimi, es gulvegu. Gerum stundo, og í hol haars, hana brendo. Þrjusvar brendo, þrjusvar borna, oft ósjaldan, þú hún einn lífir. Hefði heimdu, hvars til húsa kom, valu vel spaa, vitti hún ganda, segð hvars kunni, segð hug leikinn. Ávas hún angan, ílurar brúðar. Það gengur rekin ól á rokkstóla. Ginn heilog góð og gættus guftand. Hvart skjúldi æsir af ráð gjálda. Eða skjúldi góð ól gildi eiga. Flegði Óðinn. Og í fólk og skáld, það var enn fólk víg, fyrst í heimi. Brutinn var borðvegr, borgar assa, knottu vanir vígspa, vallu sporna. Það gengur rekin ól á rokkstóla, ginn heilog góð og gættu skuftand. Hver hefði lúft allt, lævi blandit, eða at jottuns, úts nýju gefna. Þór ein fa hva, þrungin móði, hann sjaldan sindr, es slíkt og fregna. Angengusk eðar, orðug sýri. Mal ól mekin líg, es am meðal fóru. Veit hún heimdallar, hljúðu fólkið, und heið honum, helgum baðmi. Anser hún ásask, árgum fórsi, af veði valfáðurs. Veituð enn eða hvand. Einn satt hún úti,
Thus in Ognikum, Yung Yungr Asa, Ogi Auhulen. Hvers freknið ming, hví frestið mín, allt veitk úðinn, hvar ágafald í hinum mer, mýmis brunni. Drengur mjáð mýmir, morgin hverjan, af veiði valfáðars. Vítuð enn eða hvað. Valði henni herrfáður, hringa og menn, fekk spjál spaklíg og spaganda, sá vínd og ofvín og verald hverja. Sá hún valgjörjur, vínd og komnar, garvar að ríða til góð júðar, skuld held skildi, En skáhul onnur, gunnur hildr gondul, og gerskáhul, nú eru talðar, nonnur herjans, garvar að ríða, grund valkjörjur. Ek sá baldri, blúðgum tíur, óðins barni, urlag fólkin. Stóð of vaxin, volum herri, mær og mjög fagr, mistilt einn. Varð af meði þeims mær stjundisk, harmflag hætlig, hóðrn af skjúta, baldrs brúðir was of borins nema, sann am úðins sonar, innetr vega. Þú hann á að hennr, nei hófuð kemði, aðr að balluf bar, baldres anskota, en fring of grein, í fennsalum. Vá, valallar, vítuð enn eða hvand. Haft sá hún língja, und hvera lundi, Lägjarns liki, loka athekjan. Þar sitter sýkun, þeuhi of sínum, veri vel glýðjúð. Vítuð enn eða hvand. Afellr ástan, of endredala, sóksum og sverðum, slíðr heitir sú. Stóð fyrr norðan, Annið og Wallum, Salr og Gulli, Sindre Attar, En annar stóð að ógólni, Björsalr Jottuns, En Sabrímir heitir. Sals hún standa, Sólu fjari, Nastrondu að, Norður horfa dýr, Falla eitr dropar, Inn of ljóra, sás undin sár, orma hrygjum. Ser hún þar vaða, þunga stráma, menn minnsvara og mordvarga, og þans annars glebbr, eyra runu. Þar sjúgr nýð hongr, ná í framgengna, Slindr vargr vera, vítuð enn eða hvand. Ástr satt hinn alna í jarnvíði og fundi þar fenris kindir. Verðr af þeim allum einu nukkur, tungustjúhari í trúls hami. Fjullisk fjárvi, Fegre manna, rýðum ragnasjón, ráðum dreifra, svarnd verða sólskín, of sumur eftir, veðr ál valjund,
we to their end at the Juan. Santer a hauchi, uxlu harpu, duchier hier der, glader eg der. Gul of honum, ingachluide, fagro rauder hane, sas fialar het der. Gul of awesome, gul in gambi, sa winkr holda, at herje fathers. En annar gelr, fyr jörð neðan, stúd ráður hanni at solum heljar. Geur garmr mjöng, fyr knýpa helli, festr mund slidna, en frekju renna. Fjóð vitk fruða, fram sig lengra, uf ragnarong, rom sig diva. Brúður munu berjask og at bónum verðask. Munu sýstrungar sýfjum spila. Harði heimi hordómur mikil. Skeng old, skalm old, skildir glófnir. Wind old, warg old, aðra verald steupisk. Mun engi maður Adrum Thurma. Lika mims junir, en mjottudr kundisk, at hino gamla gallar horni, handblats heimdallar, horns a lufti, mälir odin, with mims hovud. Skelver yngdrasils, askr standande, ymer aldit tre, en jottun losnar. Hræðask allir a helvegum, aður surdar þann, séu við of gleupir. Hvans með ossum, hvans með olfum, gnýr allr jottun heimr, essir rúa þingi, stjúnja dvergar þýr stendurum, Wegenbergs vísir, við tuð enn eða hvand. Gjör nú garmr mjöng, fyrr knýpa helli. Festr mun slidna, en frekju renna. Fjónð við gfrúða, fram sig lengra, uf ragnarong, rom sig diva. Frumre enkre ástan, hefsk lind fyrir, snusk jörmun gandr, í jötun móði, ormr knýr unnir, en ari hlakkar, slítr na í nýþólar, nagl far losnar, gjúlun fer ástan, koma mun múspils, Of lagljudir, en loki styrir, fara fivlmegir, med freka allir, themis brúðir, bjúleist si far. Surtur fersunnan, med svig laui, skinn af sverði, sol valdiva. Grjút bjarg gnatta, en gífr af ratta, Tróða halir helveg en himinn glófnar. Dagjumr hlínar harmr annar fram. Es úðin fer við úlf vega. En bani belja bjartr að surti. Þamun frigjar falla angan. Dagjumr hinn mingli. Magr sigfadur, víðar vega at valdýri. Lettr hann megi hveðrungs, múnd of standa, hjörn til hjarta, þas heimdfadur. Þa kemur hinn mæri magr hlaðjunjar. Gengr úðinn sunar, orm í mynda.
Srebrafmodi, Midgards Weur, Munuhalir Allir, Heimstad Rudia, Gengrfit Nio, Fjörgjunjar Búr, Nemprfra Nadri, Nýðs og Kvíðin. Súl þér surna, syngur fúldi mar, hverfa af himni, heiðar stjörnur, geysar eimi við aldarnara, lengur hór hiti við himins jálvan. Gjur garmra mjang fyrir gnipa helli, festur mút slidna en frekju reyna, fjálð við kfrýða, fram sig lengra og vrakna rang, rám sig dýva. Sér hún uppkoma áðru sinni, jörður ægi í því gruna. Falla forsar, flugur orn yfir, sasa fjalli fiska veðir. Finnask æsir að íðuvelli og gof múlt þínur, matkan dýma og minnask þar að meginn dóma og gaf fimbult ís, þórnar rúnar. Þar munu eftir undrsamlíkar, gulnar tavlur ingrasi finnask, þers í ardaga attar hafðu. Munu ósanir ankrar vaksa, bolts munals batna, mun baldr koma. Du hadr og baldr, hrúfts sigtoftir, velvaldívar, vituð enn eða hvand. Vangna hjúnir, klánt við kjósa, og búrur bjungva, brúðra tvengja. Windheim Widan, vituð enn eða hvand. Sall ser hon stanna, sol och fechra, gulli faktan a gimlei. Thar munu djungvar, druttir bygva, och av andre dacha, yndis njuta. Þar kemur hinn dimmi, drekki fljúgandi, naðra fram neðan, fram nýða fjólum. Ber sér í fjóðrum, fljúgr vál yfir, nýðangr næ. Nú mun hann syngvask.